El señor Barriga golpeaba la puerta de don Ramón con el puño cerrado, mientras ñoño, a su lado, contaba las monedas en su mano como si ya las tuviera ganadas. Don Ramón. Abra de una vez. La renta de 3 meses no se paga con promesas. O me da el dinero o me llevo hasta el colchón. Desde adentro se oyó la voz chillona de la Chilindrina, temblorosa pero firme. Papá. Es el señor Barriga otra vez. ¿Qué le decimos ahora? Don Ramón estaba sentado frente a la mesa coja, mirando las pocas monedas que había juntado. Las contó una por una, como si al repetir el gesto pudiera multiplicarlas. Su espalda se encorvaba más cada día bajo el peso de las deudas, y cada vez que pensaba en su hija, algo se le apretaba en el pecho hasta doler. No te preocupes, hija. Murmuró, aunque la voz le salió ronca. Algo va a pasar. Siempre pasa. En el patio, doña Florinda cruzaba los brazos y regañaba a Kiko, que intentaba acercarse al chavo. Kiko, te he dicho 1000 veces que no te juntes con esos niños. Vas a terminar como ellos, sin un centavo y sin futuro. Kiko infló el pecho. Pero mamá, el chavo tiene una pelota que rueda sola. Es más divertida que mis juguetes. El chavo, descalzo y con la camisa rota, pateaba la pelota contra la pared y reía, aunque la risa sonaba hueca. Fue sin querer queriendo, doña Florinda. La pelota se me escapó, pero no le pegué a nadie. Doña Clotilde asomaba la cabeza por su ventana, con los brazos cruzados sobre el pecho. Ay, muchachos. Siempre lo mismo. Un día de estos la vecindad se cae encima de tanto problema. Justo entonces apareció el profesor Girafales, con su traje impecable y un ramo de flores marchitas por el calor. Se acercó a doña Florinda con esa reverencia suya tan exagerada. Doña Florinda, mi estimada y única. Vengo a visitarla en este día tan luminoso. Permítame ofrecerle estas humildes flores como muestra de mi más profundo. Doña Florinda se sonrojó un poco, pero no soltó los brazos. Profesor, qué sorpresa. Pase, pase. Aunque aquí todo está patas para arriba con el cobro de la renta. El señor Barriga no perdió el tiempo. Y usted también me debe, doña Florinda. No se me haga la distraída. En ese momento, un hombre entró al patio con paso seguro, como si la vecindad le perteneciera. Era José, a quien todos conocían como el Lobo en los viejos tiempos. Vestía una camisa de seda barata que brillaba demasiado bajo el sol, y en su boca llevaba una sonrisa que no llegaba a los ojos. Esos ojos eran fríos, calculadores, del color del dinero sucio. Ramón. Mi viejo compadre. El gran don Ramón, el que ponía a temblar a los pesos pesados en el ring. Don Ramón levantó la vista, sorprendido. Por un segundo, algo parecido a una sonrisa cruzó su cara arrugada. José. El Lobo. ¿Qué diablos haces aquí después de tantos años? Pensé que te habías muerto en alguna cantina. José soltó una carcajada que sonó demasiado alta, demasiado falsa. Más vivo que nunca, compadre. Y vengo a traerte la salvación. ¿Te acuerdas de cuando boxeábamos? Tú y yo, 2 leones. Pues ahora hay peleas donde se gana en una sola noche lo que tú ganas en un año barriendo pisos. Peleas privadas, de verdad. Sin árbitros que te quiten puntos por tonterías. Solo puños y billetes. Yo soy tu manager. Te consigo la pelea, tú peleas, y nos repartimos. 70 para ti, 30 para mí. ¿Qué dices? La Chilindrina se pegó a la pierna de su padre. Papá. No vayas. Quédate aquí. Yo no necesito nada. Solo no me dejes sola. Don Ramón miró a su hija y sintió que el mundo se le encogía. Pensó en las noches que ella se acostaba con hambre, en las veces que había tenido que decirle mañana te compro zapatos nuevos y mañana nunca llegaba. Pensó en el señor Barriga llevándose sus 4 muebles.
y algo dentro de él, algo cansado y desesperado, se rompió. Doña Florinda intervino, con la voz cortante. Don Ramón, usted está loco si le hace caso a este sujeto. Eso de pelear es cosa de brutos y de gente sin futuro. El profesor Girafales carraspeó, incómodo. Mi querido don Ramón, piense en su pequeña. La violencia solo engendra más violencia. Hay otras formas. Doña Clotilde, desde su ventana, murmuró lo suficiente para que todos oyeran. Ese José me da mala espina. Tiene cara de quien vende el alma y cobra doble. El chavo se acercó, curioso. ¿Y si yo peleo también, don Ramón? Así te ayudo y nos compramos tortas para todos. Kiko soltó una risita burlona. Ja, como si tú pudieras pelear. Mi mamá dice que los pobres ni para eso sirven. El señor Barriga, oliendo oportunidad, se acercó. Si gana esa pelea, don Ramón, yo espero mi renta completa. Con intereses. José levantó las manos, sonriendo más amplio, pero sus ojos seguían fríos. Tranquilos, tranquilos. Es dinero limpio. Peleas entre hombres, nada de clandestino. Mañana en la noche, en un galpón a las afueras. Yo te recojo. Te doy una vitamina especial antes de subir al ring, para que estés como toro. Una sola pelea, Ramón. Y después. Tu hija tendrá vestidos, zapatos, hasta una muñeca que hable. ¿No quieres eso para ella? Don Ramón tragó saliva. Miró a la Chilindrina, que tenía los ojos llenos de lágrimas pero intentaba sonreírle. Recordó sus propias manos hinchadas de tanto golpe en el pasado, el sabor de la sangre en la boca, el ruido de los huesos rompiéndose. Pero también recordó el silencio de la casa cuando no había ni para un vaso de leche. Está bien, José. Dijo al fin, con la voz baja pero firme. Acepto. Por ella. La Chilindrina se abrazó a su cintura y lloró sin hacer ruido. Papá. Por favor. José le dio una palmada en la espalda que sonó demasiado fuerte. Esa es mi palabra, campeón. Mañana a las 7 te recojo. Prepárate. Vas a volver rico. Esa noche, la vecindad se quedó más callada de lo normal. Don Ramón se sentó con su hija en el escalón de la puerta. Le contó historias viejas de cuando él era joven y creía que los puños lo resolverían todo. La Chilindrina escuchaba, apoyada en su hombro, pero cada tanto le apretaba la mano, como si temiera que se desvaneciera. Papá. Si te pasa algo, ¿quién me va a contar cuentos? Nada me va a pasar, mi niña es una pelea. Nada más. Y cuando vuelva, te compro ese vestido rojo que tanto te gusta y unas tortas de jamón para los dos. Desde la ventana de doña Clotilde se oía un suspiro largo. Doña Florinda, adentro con el profesor, hablaba en voz baja. Ese hombre es un lobo de verdad. Lo veo en sus ojos. Solo quiere usarlo. El profesor respondía, preocupado. Y don Ramón solo quiere lo imposible. Darle un futuro a su niña. El chavo, sentado solo en el patio, pateaba la pelota despacio, sin alegría. Ojalá don Ramón gane. Así no le va a deber más al señor Barriga. José, mientras tanto, ya estaba lejos, en un teléfono público, hablando con alguien en voz baja y ansiosa. Sí, ya lo convencí. El viejo tonto aceptó. Mañana le doy la vitamina. Con eso se cae en el tercer round. Apuesten todo contra él. Vamos a sacar una fortuna. Su risa se perdió en la línea, fría y satisfecha, mientras en la vecindad las luces se apagaban una por una y solo quedaba el llanto ahogado de una niña abrazando a su padre como si ya supiera que algo terrible se acercaba. La noche siguiente llegó como una sombra que se tragaba todo. El galpón abandonado en las afueras de la ciudad olía a humedad, a sudor viejo y a miedo acumulado. Luces amarillentas colgaban de cables pelados, iluminando un ring improvisado hecho con cuerdas gruesas y tablones rotos. Alrededor,
Hombres con caras marcadas por cicatrices y ojos brillantes de codicia gritaban apuestas, billetes arrugados pasando de mano en mano como si fueran papeles sin valor. José el Lobo había llevado a don Ramón en un coche viejo que olía a cigarro barato y promesas rotas. Durante el trayecto no había dejado de hablar, con esa sonrisa que nunca llegaba a los ojos. Vas a estar como en los viejos tiempos, compadre. Una sola pelea y sales de pobre. Imagínate. La Chilindrina con zapatos nuevos, comiendo carne todos los días. Tú mereces eso, ¿verdad? Después de tanto sufrir por esa mocosa. Don Ramón, con las manos vendadas toscamente, asentía en silencio. Pensaba en su hija, en cómo la había dejado esa mañana con una mentira dulce. Vuelvo antes de que amanezca, hija. Con dinero para que nunca más pasemos hambre. La Chilindrina había llorado en silencio, abrazándolo fuerte, y él había sentido que el corazón se le partía en dos. Pero el hambre de años y las deudas del señor Barriga pesaban más que el miedo. Al llegar al galpón, José lo llevó a un rincón oscuro donde había un banco sucio. Sacó una botellita de vidrio con un líquido amarillento que brillaba bajo la luz débil. Toma, la vitamina que te prometí. Bebe todo. Te dará fuerza de toro, te hará invencible. Es mi secreto especial para mis muchachos. Don Ramón dudó un segundo, pero el recuerdo de la carita de su hija lo empujó. Bebió el líquido de un trago. Sabía amargo, metálico, como sangre vieja mezclada con algo podrido. Al principio no sintió nada. Luego, un calor extraño le subió por el estómago, extendiéndose como fuego lento por las venas. Listo. Dijo José, dándole una palmada demasiado fuerte en la espalda. Sube al ring. El tipo de enfrente es grande, pero tú eres más listo. Noquéalo rápido. El público rugía. El oponente era un gigante tatuado, con músculos que parecían tallados en piedra y una mirada vacía de quien ya había roto esos por dinero. La campana improvisada sonó. Un golpe de tubo contra lata. Don Ramón salió al centro. Sus puños se movían por instinto, recordando los viejos combates. Golpeó primero, un jab que hizo retroceder al grandote. La multitud aulló. Pero a los 30 segundos, algo empezó a fallar. Las piernas le pesaban como si estuvieran llenas de plomo. El corazón le latía desbocado, irregular, como un tambor roto. Sudaba frío, y un dolor agudo le atravesaba el abdomen, como si le estuvieran clavando cuchillos calientes por dentro. ¿Qué me pasa?, murmuró, escupiendo una flema rojiza. José, desde fuera del ring, gritaba fingiendo ánimo. Dale, Ramón. Eres el mejor. Acábalo. Pero sus ojos brillaban con triunfo cruel. Había apostado todo contra don Ramón. El veneno. Un cóctel de sustancias que paralizaban los músculos y destrozaban los órganos por dentro. Estaba haciendo efecto. Don Ramón lanzó otro golpe, pero el brazo se le cayó a medio camino. El gigante lo conectó con un uppercut brutal que le reventó la nariz. La sangre salpicó el ring en gotas gruesas, calientes. Don Ramón cayó de rodillas, tosiendo. El dolor en el estómago se volvió insoportable. Sentía como si le estuvieran desgarrando las tripas con garras al rojo vivo. Vómito mezclado con sangre oscura brotó de su boca, manchando el suelo. Sus ojos se inyectaron en rojo, las venas del cuello hinchándose como cuerdas a punto de reventar. El público gritaba más fuerte, oliendo la sangre. El gigante no tuvo piedad. Lo levantó por el pelo y le descargó una serie de golpes al hígado. Puñetazos secos, profundos, que hacían crujir las costillas. Cada impacto resonaba con un sonido húmedo, como carne golpeada contra tabla. Don Ramón sentía como algo se rompía dentro. El hígado hinchándose, reventando vasos, el veneno acelerando la hemorragia interna. Sangre le corría por la boca y la nariz, goteando espesa.
Intentó levantarse, pero las piernas se negaron. Cayó de espaldas, convulsionando. El dolor era un fuego que le quemaba desde adentro hacia afuera, como si le estuvieran disolviendo los órganos lentamente. Veía borroso, pero en su mente solo estaba la Chilindrina esperando en la vecindad, con su vestido roto y los ojos grandes de esperanza. Hija. Balbuceó, escupiendo más sangre. Perdóname. El gigante lo remató con un pisotón en el pecho. Se oyó un crujido horrible de costillas rompiéndose. Don Ramón arqueó la espalda, vomitando un chorro de sangre negra que salpicó las cuerdas. Sus pulmones se llenaban de líquido. Cada respiración era un gorgoteo ahogado, como ahogándose en su propia sangre. El veneno hacía que los músculos se contrajeran en espasmos violentos, torturándolo mientras la vida se le escapaba. José observaba desde las sombras, contando billetes mentalmente, con esa sonrisa fría que escondía el asco que sentía por el viejo tonto que había creído en sus mentiras. La pelea terminó en menos de 3 rounds. Don Ramón quedó tirado en el ring, convulsionando débilmente, los ojos abiertos pero sin ver. La multitud se dispersó rápido, como ratas, llevándose sus ganancias. José se acercó, le revisó los bolsillos y sacó las pocas monedas que llevaba. Gracias por el espectáculo, compadre. Con esto pago mis deudas y más. Tú siempre fuiste un perdedor. Dejó el cuerpo allí, en el suelo sucio, y se fue silbando. En la vecindad, la madrugada era fría y silenciosa. La Chilindrina esperaba sentada en el escalón, envuelta en una cobija rota. Doña Clotilde le había llevado un vaso de leche tibia, pero la niña no lo tocaba. Va a volver, ¿verdad, doña Clotilde? Papá siempre vuelve. Doña Florinda y el profesor Girafales estaban allí también, preocupados. Kiko jugaba nervioso con un carrito roto. El chavo pateaba la pelota despacio, sin ganas. El señor Barriga y Ñoño habían llegado temprano, listos para cobrar. Cuando el sol empezaba a salir, un policía conocido de la zona llegó caminando lento, con el sombrero en la mano. Todos supieron antes de que hablara. Don Ramón. Lo encontraron en un galpón viejo. Pelea clandestina. Dicen que algo raro pasó. Sangró mucho. Murió antes de llegar al hospital. Lo engañaron, parece. Un veneno o algo así. Lo usaron de carnada para apuestas. El silencio cayó como una losa. La Chilindrina se levantó despacio. No gritó. Solo se quedó parada, con los ojos secos al principio, luego las lágrimas bajando como ríos silenciosos. Se abrazó a sí misma, temblando. Papá. Me prometiste el vestido rojo. Me prometiste tortas. Doña Clotilde la abrazó fuerte, llorando también. Ay, mi niña. Ya no está. Pero nosotras te cuidaremos. Doña Florinda se secó los ojos con un pañuelo, la voz quebrada. Ese José. Era un demonio. Lo supe desde que lo vi. Solo quería dinero. Usé la desesperación de don Ramón como si fuera nada. El profesor Girafales, pálido, murmuró. La ambición ciega a los hombres. Y destruye a los inocentes. Don Ramón solo quería una vida mejor para su hija. Y terminó pagando con la vida. El chavo dejó caer la pelota. Se acercó a la Chilindrina y le tomó la mano. Fue sin querer queriendo. Pero tu papá era bueno. Yo te doy mi pelota. Para que no estés sola. Kiko, por primera vez sin burlas, bajó la mirada. Mi mamá dice que los pobres no deben soñar tanto. Pero don Ramón soñó por ti. El señor Barriga carraspeó, incómodo. Por primera vez no gritó por la renta. Que Dios lo tenga en su gloria. La deuda. Bueno, ya no importa ahora. Ñoño se escondió detrás de su padre, sin decir nada. La Chilindrina miró al suelo donde solía sentarse su papá. Recordó sus manos ásperas acariciándole el pelo, sus mentiras dulces sobre mañanas mejores.
El dolor era un hueco enorme en el pecho, un terror frío que le decía que nunca más oiría su voz contando historias. El miedo a quedarse sola en el mundo la envolvía como una niebla espesa. Y el terror de saber que un hombre con sonrisa falsa había envenenado a su papá lentamente, rompiéndole el cuerpo por dentro mientras sonreía por dinero. Eso la perseguiría para siempre. Esa tarde enterraron a don Ramón en un cementerio pobre, con una cruz de madera. La vecindad entera fue callada. La Chilindrina soltó una flor marchita sobre la tierra fresca y susurró: papá. Ojalá hubieras dicho que no. Pero lo hiciste por mí. Te quiero. Todos volvieron a la vecindad más pobres, no de dinero, sino de esperanza. Doña Clotilde cocinaba un poco más para la niña. Doña Florinda le daba ropa vieja de Kiko. El profesor visitaba más seguido, trayendo libros para distraerla. El chavo compartía sus tortas. Hasta el señor Barriga dejó de cobrar por un tiempo. Pero nada llenaba el vacío. Cada noche, la Chilindrina se dormía llorando en silencio, soñando con puños que golpeaban y sangre que no paraba de salir. Y en la vecindad, el eco de las promesas rotas de José el Lobo quedaba como una advertencia muda. A veces, la desesperación por darles una vida mejor a los que amas, te lleva directo a la oscuridad. Don Ramón había muerto creyendo que peleaba por amor, pero solo fue carnada en un juego cruel de hombres sin alma. La vida siguió, gris y pesada, como siempre en la vecindad. Pero algo se rompió para siempre. Y en las noches frías, cuando el viento silbaba entre los patios, parecía que aún se oía la voz ronca de don Ramón susurrando: por ti, hija. Todo por ti. Un final que nadie quería, pero que la vida real escribía sin piedad. ¡Toma! No te doy otra más porque presta para que te...